mar sin na chairde há fáilte isteach. Deir me hain roiint focail fé Jamie ar dúis agus an son há sé be sé a tosnú, fecinn sibn sin an Thaighde lear an Scoil an sin a roiinte Feidhmiúlachas agus Drámaíocht Aistrithe sa Ghaeilge, caint a Thaighde na caint inniuh. Marall ar Jamie hain tá bun chéimige sa Rankis agus sa Ghaeilge ó choláiste na hoscoile Corcaigh. Tá mála máisteacht is staidir an aistúcháin ó Ollscoil Chathair Bhleá Clia. Rinne sé shráachtas MA ar theoiric an aistúcháin I litríocht na nóg. Fear sin cha sé seall san éad aistúcháin Ghaeilge I Barlamid na Hórpa I Luxembourg. Tá sé treis 5 bliana a chahabh mar aistritheoir le cólachtaí teicneolaíochta faisnéise agus cólachtaí stáit. Fé láthir, tá sé na eagarthóir Thaighde ar an Ghaeilge an saithin Fiontar agus Scoil na Gaeilge, agus bíonn sé ag plé leis na tionscadail téirmíochta den chuid is mó, mar hampla tionscadail le téirme.ie, an tionscadail LEX, a thláthraíonn téirmíocht de Institúidí Anantais Eorpaigh, chomh maith le tionscadail téirmíochta eile don bhanc Ceannis Eorpach. Agus I dtaobh Seimineáir Jamie, há spéis ag Jamie I réimse na drámaíochta, na téirmeolaíochta agus an aistriúcháin trí chéile. A dochtúireacht idirláimhige fé láthir a phléin le réimse theoiric an aistriúcháin agus drámaíocht Aistrithe na Gaeilge san itheadh agus san éanú haois is fiche. Sé an teideal ebre ar shráachtas a dochtúireachta ná an bhfuil aghamháil na Gaeilge mar chospóir in drámaíocht Aistrithe na Gaeilge. Analís ar chnúsach aistriúcháin Gaeilge ó ghrámaí de chuid J.M. Singh, Lady Gregory, Martin McDonagh agus Brian Friel. Mar sin thar cheann na scoile ba bhfuil an fáilte chorót Jamie agus is fútsa há sin is gur mágat Jamie mar sin. Gur mágad sin a fádraigh agus go mágad féin as tacht go fiorúil tugann go sibh féhrú na léithas so is mór gom sort bhéigean ar fád eiscint. Is tócha séirtá gceist leis an gcaint sonmh ná léargas nó a chuimre generaráte a bhfuirtíomh ar bhfuil déanta go gotí seo sa tráchtas. Tá éis gábhlíonna chahabh sa doctóireacht gotí seo agus mar dúirt mé níl gceist an léargas. Ag an stad go bhfuilm se agus an sin céir ar gceist bhil sort céirtá sort le déanamh fósa gomsa mar chuideil an tráchtas. Tá sort níhééis scoilm sort éis gachaigh gnéad an tráchtas a phlé go fóil tá éis an bhólaíocht agus tá cúpla cabal scríomh gom gotí seo, so tá cúpla bearna fósa lína gom féin sa Thaighde. So má tá aon ceiste go bhfuil má tá aon bhola a gcuibh ag an deire beag ní anmhaíochtaí ar fada sort beidir cóirla chumsa nó sort aon rud ecin sib sort a phléilm sa an deire, so beag sin oscailte ag an deire mas féidir le bhí sin aon bhlamsa. So deirma ecin sib tá gáganí mar sa tráchtas seo trí chéile. Feidhmiúlachas is staidir an aistúcháin agus drámaíocht Aistrithe sa Ghaeilge. So is tá gceist le feidhmiúlachas ná sort Scoil smíntóirt ar le réimse an aistúcháin is staidir an aistúcháin a phléins le feidhmena in aistúcháin agus go ceart go meach feidhmar leis sa sprochultúir sa sprochéics. Agus gur bhí sin an rud is táchtaí nó an gnéas táchtaí sa sprochaltúir agus sa sprochéics trí chéile. Agus an sin deirm se drámaíocht Aistrithe sa Ghaeilge níos go an chaint fé grámaíocht na Gaeilge trí chéile atá Aistrithe ach scata drámaí atá Aistrithe gom atá Aistrithe atá roinnithe gom féin agus bhuailmsa an dá gabhann so a tharraing trí chéile agus is dóg an smíntóireacht atá tíobh den feidhmiúlachas a chur bhaim ar na drámaí atá roinnithe gomsa agus tá Aistrithe sa Ghaeilge. Déine mé sort cléir sin níos fuidir an sa chur láthair ach is iad son na buntlacha sa Thaighde trí chéile. Is dócha chun comhéagsú a chóirtíomh féin feidhmiúlachas trí chéile. Just ballin beidir star gear chóirtíomh ar bhfuil gceist mar dúirt mé just chun comhéags éigeanta chóirtíomh agus cén sort áite bhfuil feidhmiúlachas mar réimse is star an aistúcháin. Gur ceart mar aigen tús gur star sách nua é cuasaí aistúcháin agus nar chuir tús le staidir an aistúcháin go bhfuil gotí lár an fihuis agus gotí sin ceaptín sort raibh sé buintach le cuasaí
teangaíochta agus cuasaí semantica ar modelle. Ach de réir chéile forbrioch is tócha an smíntóireacht a bhí taobhhirirde agus bhí daoine sort ag pléile na difrichtaí idir na difrichtaí cháis san Astrachan. An sin tháinig sort Feidhmiúlachas i gceist agus an sin táid chun leirt fé scópas agus díalseacht mar chuid den réimse sin. Agus chomáile sin sort forbrioch an smíntóireacht níos mó agus bhí daoine sort chuin fé ceanceap an cultúir céir tá gceist le sin agus an tácht bhaine le cultúir. Tuairt na nilchóras ní polysystems theory agus norms an Astrachan norms go níosach tá gceist le sin. Sin a nuas sin bhí do echocht an astrabóra new translators and visibility agus an status is dócha a Thaighde astrabór ar ceart den astrabór é féin ó í féin a chur go lech nu sort a stampa féin a chur ar an Astrachan agus na ceist na bhaine le sin. An sin tuaircí an éarcholína ceist agus is dócha go bhaine sin go dealú le chósaí Ghaeilge agus muidir chain féin teanga agus an teanga sin a bheith fé chos ag an méle fed na líonta. Agus an sin tá sin buinte chréóid le Astrachan go as an teanga agus an bhaintead ar an dáganéis sin. Dating a bhd is mó ará sin sort níhééis gur star omláine sin agus is é sin sort an star de mar bhain sé leis an Ghaeilge dar lomsa ar on chuma stad ar an Astrachan. So chun céim siar a ghlacha ag tú san list an sin ceanceap an Astrachan sto go ceapfág bhfuil sé éasca a bhíú céir go dtíir tá gceist leis an Astrachan. Ach os rudig gur sort réimse nua a bhí a gceist, bhí anna go daoine lé leis an ceanceap trí chéile agus céir go dtíir go bhí a gceist leis. Agus tú mína bhar Astrachan tuigeann tú féin tá a gceist le sin ach bhí annach chuid termín úsáid don ceanceap chun ceanceap sin a bhíanamh. Agus bhí daoine orthe rásar gur féidir le translating, new transfer, translation relationship, equivalent version, adaptation agus tú translation a úsáid chun chuirsíos a dhéanamh ar an ceanceap so ceanceap an Astrachan. Ach de réir mar forbrioch an smíntóireacht hiag daoine nach raibh sort me raibh I bhd níos mó a gceist ná sort struchtúir abertí agus focail agus termí agus mar sin de agus teangaháin a bhháil ar hanga eile agus go raibh dábhrí sin a general recognition of the complexity of the phenomenon of translation and increased concentration, social causation and human agency and a focus on effects rather than internal structures. So dábhrí sin bhí sort níos mó béime a chur ar éifeachtaí san Astrachan sort non-teangar féin agus gur sort tácht níos mó dábhrí sin sa spruchchultúir agus sa spruchchaine leis an cuiamh bhaimíon an text sin. An sin sort mar hús na smíntóireachta sin sort mar hús Herbert na smíntóireachta. Bhí daoine a bhfuil Eugene Thaighde ar astrabór Bíbla a ceappa gur raibh cineálacha agsúla chuáis a gceist. Agus go raibh héidirrad agus chuáis firmáid formal equivalence a bhain le chuánas ó thaobh na teangaide nó ar leibhéil na teanga agus bhfuil bhain sé sin leis na struchtúir abertí leis an focail leis na termí agus cuasaí semantica trí chéile agus an ochlíocht agus mar sin de agus go bhhéadfá is dó go teanga a bháin a bheitháil ar hanga eile ach danéonfá sin is dó go gnéonfá fálaí ar thaobh an chultúir nó thaobh na feidhme agus dábhrí sin greibh sort le héidirrad mar sin agus chunas dynamicúil in dynamic equivalence agus bhain sé sin sort le ceisna ar bhacra le bhéil a bhfuil cuasaí cultúrtha difriíocht sa hoci, difriíocht idir chultúir, difriíochtaí idir na haimintí ar scríoch an Astrachan agus I bhd níos mó. Dúirt sé sort go raibh sé dóhéanta an dárá rastal agus dá rud gur tú chunas dynamicúil a chur bhaint an Astrachan sort gníon fa fálaí ar chunas firmáilte ach dadmhíh sé go raibh chunas dynamicúil sort níos táchtaí so dábhrí sin bhí sort ceisna cultúir níos táchtaí orintha ná ceisna a bhain leis an teanga féin. So sin. So is do gur bhí Eugene Thaighde duine na cé daoine sort a bhí ag brú sort an na smíntóireachta seo chun cín. Agus is do ní is gur raibh Eugene Thaighde sort buintach le Scoil an Feidhmiúlachas ach ar leid tá an smíntóireacht a bhí aige sort taobhhir den smíntóir so I réimse an Feidhmiúlachas trí chéile. So buineann Feidhmiúlachas go dealúla mar chachtas féin so tá éis an líise bhainú ar an smíntóireacht so. Agus chuir tús leis an smíntóireacht seo ag daoine orthe a bhfuil Hans Vermeer agus Catherine Royce agus
Dar lo ben rud hábhachtaí in Aistrithe an mar dúir bé ná feim a bheith Aistrithe sa sprochultúir agus dábhrí sin bhí stádas níos mó ag an sprochéics ná mar bhí ag an montéics ar an gédal sios. So chum bhíormíor well níos móna Catherine Rice an túraach seo scopus nó scapas. Agus is focail gréige sé sin a chéíonn cosper nó aim a bheith Aistrithe agus gur mé ceart dábhrí sin suirt mar Aistrithe an scopus nó an scapas a chanáir na go agus tú má Aistrithe agus cofada sa leanú tú an scopus seo suirt gníon fá Aistrithe a láthair agus a chur fáil atá feimach sa sprochultúir agus fog sin níos fearr dábhrí sin. Chur sé anchuid an taobh is dócha san Aistrithe féin mar hanolí trascultúrtha agus ceap sé go raibh an sanolas ar fad ag an Aistrithe chun suirt na cinntaí idir an dáchultúir well gáchultúir ar leid suirt na cinntaí atá déanamh suirt ón man cultúir go dtí an sprochultúir go raibh an sanolas chuí ceart aige nuaché chun suirt Aistrithe atá feimach a láthair agus chun na bun aimimena sa bhuntéics a hiiscint agus iad sanna chur a bhaim sa sprochhéics nó gan feimime ortha chur a bhaim suirt brath ar an scapas nó an sort an smuointóireach seo sort chun aim nó cospóir bhaintach sa sprochultúir. De bronams Irene sort an smuointóireach taobh hir den tuairsa a rin casta tá dhéirsá seo himplú ar bhealach mar tá annach chud folíochta agus termíocht ar leis a bhain leis an tuairach seo a go bnúsach agus tú gastrú cofad tá feim nó aim ar intna go sa sprochultúir déad fa Aistrithe atá feimach a bhaintach. So dábhrí sin sa trí pointan sa fecinn tú gohfuil feim cospóir rún agus aim an Aistrithe gurbíd san na rudí is táchtaí. Dábhrí sin a séir bhí gceist leis an tuairach seo ná theory of purposeful action go raibh ról in Aistrithe sort gur sé gníomhach agus gur sí ranfáirteach go bro sé an Aistrithe trí chéile. Agus dábhrí sin curach an buntéics ó chorón mar d fá sort ní hééis go raibh anchuid béime ar a héile ar an montéics agus ní raibh gceist leis an montéics agus láthar fascination nó an offer information a bhéadach an tastrahór tarantas chun an sprochhéics nó an tastrachán a chur i bhaim agus é dhéanamh gceart. Ní hééis raibh an as be ceart amrá chumá sort gur ceap bhíormíor go raibh an tuairc sin ile gháilach agus go bhéadfáid sin a chur bhaim ar hangar be i litríochttar be i gáiltóir be agus go bhéh an tuairc sin a chur bhaim mar bhí sé sort ile gháilach agus bhí si anginráid ar fád. Ach bhí asnamh is dócha le feiscint sa smuointóireach sin agus mar Herbert nó mar éhlód ar an smuointóireach sin bhí Christí an Nord a bhí mar chuid de réim se Seimineáir trí chéile ceappa gur mar ceart díalseacht éigent a chanáil ní leis an montéics ach le taobh an buntéics leis na daoine a scríb nó an duine a scríb an buntéics ar an gédal sios agus chuann si se seoltóir ar an scríb nó ar an drámadúir a scríonn an buntéics nó script nó drama ar an gédal sios. So dábhrí sin séirtá gceist a díalseacht ná a loyalty a moral principle mas gom guiding the relationships between human beings. Agus bunthe ar sin sort ceart well is God an Aistrithe is do Thaighde dhéanamh i dtaobh well sort i dtaobh rún an tuailtóir nó the sender's intention agus tuiscint a bheith an Aistrithe sort rún an tuailtóir a haint trasna go dtí an sprochultúir agus más God den Aistrithe sort fáil ré leis an rún sin go mé ceart den Aistrithe sin a chornúil dus na feidhmiúlachas na receivers sa sprochéics agus sa sprochultúir agus mar sin de. Dábhrí sin bhí sort cineálacha Aistrithe a déadfá chur bhaim mar chur chuige Aistrithe documentáideacht ar bunan sin agus achtrú nó Aistrithe instrumental documentation ar bunan sin agus dúchasú. So ar ceart ruí sort an buntéics chanáildíoch mar bhí sé nó ar ceart dúchasú Thaigde nó Ghaeilge aber sa Ghaeilge Thaigde agus é sin a chur na rúnt den sprochultúir. Níl sé sin sort cotácht chéanach ach ar leid sin an sort an smuointóireacht a bhí taobh hir de Gaeilgeacht. So bhí mé héin ag iarraí an dá gabhann sá a tharint le chéile feimime bheith Aistrithe agus Drámaíocht na Gaeilge na Reinstrámaí Aistrithe sa Ghaeilge. Agus bhí an scapas nó feim cospóir rún agus feim ar an go gcónaí. Ach bhí orm sa sort annach an rudí mar chuid den smuointóireacht is trú agus sort
focail nó termíomh hí úsáid a cosart isrú, agus ceannas na focail is mó úsáid an siad ná cultúr sa sproccultúr I gultúr an sprochhéics. Agus tháinig mé ar annach chud bíon tuairtíir de seo híomh na Gaeilge de, agus tá sí samúil sa Gaeilge sa bhéad Scoil an béle na hhéireann agus an Gaeilge sort amreachtain lena chéile. Agus léin marína gcóin mar hampla ceist an hybridithe nó hybridization Ghaeil a béle na hhéireann agus an Gaeilge sort taobh lena chéile agus Ghaeil sort rudaí ámálar tú lena chéile sort bíon teanna an bhéle le feiscin sa Gaeilge agus teanna na Gaeilge na feiscin sa bhéle agus mar sin de agus Ghaeil an dá hangá ag marachtain lena chéile I dtír in éireann ceart amrá. An sin bhí mé sort ag fistrú rudaí eile sort a bhuiine le so agus ceapas greibh tóireach na nilchóras agus norms na Aistríceán mar luúd mé sa slíon eile spéisiú. Agus is réir gceist ná tóireach na nilchóras ní polysystems theory, a system of systems mar a thugann Eugene Naide ní Eugene even Zohar mar leiscéile go méir agus norm. So norm is an sin agus norms agus tá sí spéisiúil mar hampla sa bhéile mar ní scrítar annach chud rudaí ar an ggéadal sí is sa bhéile agus ní bhíon Aistríceán chutácht a chéine I gultúr an bhéile trí chéile timppla dain. Agus déantar annach chud rudaí astrú ón méile. Agus dábhrí sin is tócha nach mrúin norm nua sort new norms I gultúr ní bhrúin Aistríceán norm nua sort of gultúr an bhéile a raig. Ach a gás miontanga mar hampla sort o sí leis an Ghaeilge. Déantar annach chud rudaí astrú agus tá an Aistríceán nó tá Aistríceán trí chéile ar go táach illustriíocht na Gaeilge agus I Drámaíocht na Gaeilge trí chéile. Agus dábhrí sin os rudaí go bhfuil na normsa á dearint ó cultúr eile ó bhéile ó hangacha eile brúin Aistríceán sa Gaeilge norm nua a raig, so ceapas gréibh sin samúlaach sa mar an hain sort gréibh sin táach mar chud den phlé. An sin dus rudaí eile sort a bhí Aistríú gomsa ná do echocht an Aistríceán ní translators and visibility. Agus os rudaí go chuir an bhéim ar an Aistríceán mar hanolí trascultúra ag bhíorméir sa Seimineáir ar an taobh sodan den scéal bhí Lawrence Venuti a ceappa gur me ceart an Aistríceán sort é féin a chur bhealach agus é féin a chur sa chúlra agus gur na ceart sort stampa féin chur an Aistríceán agus gur a bhar gcóí achtar na uniformisation I gás an sproccultúr agus an sprog Aistríceán. An sin agus túpléis an Ghaeilge ní féad le tráchtaí na Aistríceán gan teorcaí an Iarcholínachas agus teorcaí a bhaine le Aistríceán I miontaincha phlé. Agus ríiste atá seo spéisiúil go mar go háireach tú san fiúis nar bhí daine ag scríomh ar an ggéadal síos as teanga bháin cén fá raing sin an Ghaeilge nó cén fá raing sin an béile agus sort céirbhíad na difrichtaí idir cóchtaí teangacha béile mar bhórthainge agus an sin an Ghaeilge mar bhiontainge agus mar sin de. So ceapas chuirte sin ar táach chumá. Tar éis dom nó rudaí sin ar fád isrú. Bhí tháinig mé ar an ceann ceap seo a go bháin na teanga nó language reclamation. Agus nóair is míonn tú ar language reclamation sort tá brí ar le I buint le sin I réimse na teangaíochta. Agus mar hampla sort nóair a bhíonn an pobl mór ag buint úsáid as focail nó as terma mar bhasla chun chuirsíos dhéanamh ar bhionlach nó grúpa atá faoi chos agus chun sort an bríúilteachta bheith ag an bhacail sin nó ag an terma sin agus é sin úsáid ar bhealach tá maslach úsáid an dreim nó an mionlach sin an terma nó an focail sin ar bhealach atá dearfach. Níl gur an sampla seo lu ach sort an sampla is mó atá le seo ná más daoine gurma America sort agus an focail sin chun chuirsíos sin bhar son an chuí an úsáid an focail sin sa grúpa sin agus bhfuil sin úsáid ar bhealach dearfach sort leis fig den grúpa sin. So séir tá gceist le bháin na teanga ó héamh na teangaíochta de. Ach go héamh an tráchta seo de séir tá gceist gom san ná sort rud igen a scríoch ar an ggéadal síos I teangaháin agus an teanga sin a achháil agus é sin socha a churna ceart mar cheart dúchas. Agus mar hampla sin gur bíon an cuias fearcna sin a bhíon ná sort sampleboard dit ná agus é sin translations of Brown Friel. Scríoch an drama sin as béile ach táid bhfuil reintas na charactéir sa drama sin in anam sa bheith caint as Gaeilge sa drama agus úsáidtear clasanna státíochta agus airclíneachta chun a churniúil go bhfuil an Ghaeilge leir 2.1 agus an béile leir 2.1 eile. Ach dá rud gur tú chun an tast an bhunscript sin nó an drama sin as trú go Gaeilge sort
bhí cinál achháin tanga a dhéanamh go sa bhéad Scoil tú sort Gaeilge a chur ar chaint na gartéir sa drama sin agus sort an tanga a chaháil ar bhealach agus mar tá dlúbhaint ag siomh agus ábhar an drama sin leis an Gaeilge. Is dábhar sin dá mar gur tú chun sin astrú go Gaeilge tá a chaháil a déanamh go sa consort an tanga chuir arástas na charactéir sto ar hlí. So is é sin an samplas mó is féidir a chuirtíomh ag an buinte so language reclamation is é sin sort an ceangail atá gomsa mar chospóir idir Drámaíocht na Gaeilge agus Feidhmiúlachas san Aistrithe. So agus tú gastrú is sé an chospóir nó scapas atá gosa ná achháin na tanga. So sin an bhd hastíonse éistriú agus anlíisiú sa trátá gomsa. Níhé is gur smaoinemh nua é seo ar chuirbe. Bhí daoine sort of ceapú ó hús an fiúis go raibh le héidir agus achháin tanga gceis cé narbhí sin an téirminú an ceann ceappa bhí úsáidecha. Agus bhí daoine mar hampla bhfuil George Moore ará to translate an Irish play into Irish. I mean, a play like Mystery Aids is Land of Heart's Desire, which only requires translation into Irish to make it thoroughly and entirely Irish. So bhí ábhar an takes sin sort Gaeilge ach ní raibh sé cóghaile céine de bhar nach chuir sé scríofa in Gaeilge. So dábhar sin achháin tanga ná an takes astrú go Gaeilge agus é sin a chuir na ceart agus an Gaeilge chuir an takes sin. And Shin, Robert Lynn, the Dwarf Word Kenny Kana, workable and well-built Irish play is worth going to see in which the language be stretched comfortably and adapted to deal with fresh subject matter and perhaps more sophisticated themes and more developed characterizations. They were in effect to be a preparation, not a proxy for original drama in Irish. So Ristella Tom one takes a good Agus Tashi Cogwaila Fruxus Fader Yin of Ak Napershin Gaeilge the Dovri Shin and Cosper a bhí go summer astrahor new sort of Dean sort of dastrigin Kionson Sayer Shin and Cosper bhí chun achháin tanga agus an Gaeilge a chur in the script na sin. And sin Dorcan rud canna céine mother Saher ó Vaisley agus ó Gregory agus tá Gregory uplay a gomsa hain sa trachtas agus mar hampla eile níos congréad an lá nómh tá Mícheál Ó Chníle a dastrig na drámaí ó Martin McDonagh a dúirt sesin agus é chaint féin astrachaíonn sé. Ach bart an another bhí an Drámaí McDonagh astrú go Gaeilge go háir agus iad lonathe gan mara, chuide go fiú an oscrúbal in ismán. Lonathe san Gaeltacht, domsa mar Gaeilge ar gúcais agus mar scríb mar crochanacht ní raibh aon drámaí scríofa chun féin ag an ar astriíoch an céad fear acu. Líon obair staach le an nádúir, bontas mór bhí an sa bhéid sin ar bhealach déifmarach ar achháil héna léigen de bhí ar buna cumsa. So ceannas na cospóirí sto a bhí go héin ná Gaeilge chur ar na script na sin, Gaeilge chur na drámaí sin agus iad san a chuirt arás chuig an Gaeilge. So sin sort an smíntóireacht an dá gaan a ceangail céile gomsa. Agus is iad sa na drámaí a bhés le hanlíisiú gomsa sa trachtas féin. So Lady Gregory agus is iad san na script na Béarla, John Millington Singh, Brian Free agus Martin McDonagh. Is tó go bhfuil tú rála féin cé fá bhfuil a ranig mé na dramadóirí dogs na takes na seo. Bhí mé dúirt chapter dramadóirí sort raibh dóchan rudí astra chu go Gaeilge ans go bhéting anlís bhachttíanamh ar na scriptna agus iad san astra go Gaeilge. Agus is iad san na drama is mó na dramadóirí is mó sort a bhí a raibh taachtarthú sort a raibh dóchan astra go Gaeilge chu níomh le an dramadóir sin ach ag daoine eile. Agus tréistom na scriptna Béarla agus an scriptna Gaeilge na hastrachan Gaeilge a léamh. Bhí sé soléir go raibh achháil tanga éigeanta gceist le son. Nílam tréis na lís sin bhar san go fóil nílam nach cinarna na script agus trámaí a léamh. Agus bhfuil sé sort le feiscint ní i gachéanach san ach I bhór na drámaí sin go bhfuil achháil tanga do chuéis éigent ar bun. Go háir le Martin McDonagh de bhar bhfuil siad san ar fad lena níor na héireann ar na Hián áan agus an sin gan mar agus an sin inhealamh. Brian Friel in Gaeltacht gún an eil chuir le the Gentle Islands nó Inish Queen mar hotar sa Gaeilge. An rud can céine le John Millington Sin agus déantar compráid I gcónaí idir John Millington Sin agus Martin McDonagh go raibh na cínig John Millington Sin lonathe sa Gaeltacht agus mar sin de. Agus Lady Gregory cumá sort níos gúil siad go thomláin lonathe sa Gaeltacht an chud is mó ach dá rud go léonn tú na script na sin sort déadfá heilú go bhfuil na charactar chaint as Gaeilge. Tá siad fear Gaeilge ar bhealach cé bhfuil siad scríofa I Méarla. Agus dábhar sin dá rud gur tú chunaí san astrú go Gaeilge sort déadfá rábhíiste sort raibh achháil na teanga chuéis éigean tú dhéanamh gosa.
So seo hí na scriptna a bhés idir lá agamsa. Tá tú sa chuile leis an anlís le gá hatanús, so tá chun cín éigen dénta gom le Martha McDonagh tá tú sa chuile leis le Beauty Queen a bhí an agus tá sé le feiscint gohfuil ach antanga I gceist. Ach chun an anlís seo is gáid well sort an bhóliacht tá gom sa tráachtas ná Cratlach an líise ó Christian Nord an duine sort of bhí going níos luúthe ar phléin le díalseacht san Astracán nó díalseacht san Feidhmiúlachas an eiscéal gom. Tá Cratlach an líise ché chun the fineness of takes agus an fineness of sprocakes an bhí siú mar astrahorn mar haidor am a chás hain. Agus is gáid ceisna agsúlachar ceisna ar nó gnéthe aftarhéagsúla agus gnéthe antéagsúla contact ar na bun aimime sa bhainteachs agus sa sprocakes. Is anan gnéthe aftarhéagsúla agus extra textual factors agus an sin gnéthe antéagsúla na the intertextual factors agus mar dúirt mé hena féin buineann sort díalseach san Astracán le taobh an bhainteach, so sin an fábhail na gnéthe aftarhéagsúla sort cotáachtas sa téiscint a bheith an astrahor ar thaobh an bhainteachs ar thaobh an teolthúir féin agus is gáid na nó a rís le beceart marrás gur a chuimre I seo ar bhfuil ceist leis an Cratlach an líise sort dating gacalicin na ceiste seo sort a bhíniú sort gomionn a go bnúsach is iad son na ceiste mór is gáid se chur mar anlíseoirning mar haidor contact ar na feimine agus contact ar na feimime sa sprochaltúir chumá. Agus an sin siad tá gceiste gom sa leis an anlí seo ná na ceisna seo chur I gás an bhainteachs agus a cás an sprocakes agus an sin gné a chuáin tanga a bheith go gcónaí agus an sin an dáthaobh a haingta chéile agus a chur go braid na chéile bunathir ar an scapas atá gomsa sin ná achuáil na tanga. So sin an chuirchuige atá gomsa níl sé gom an duine chun go fóil. Ach sin an méid mad leis an gaiint an óh míle mágah as éisteach fasúlagam go greibh sin bhil gnearna sé cíl ar bhealach ach má daon ceiste goibh agus má daon chóirlainú moltúltí a goibh be mé thar bhuiich díobh, so gur míle mágah agus seo bhain tagartí mas mí na héine na tagartí sin áitún. Gur míle mágah sin Jamie an bhá. Mar sin se le bhdul tá fáilte rih cheistena. Féidir dom sa ceist teirmíocht a chur. Cinnte chun mágad se. Dúach an leagan sin leagan bearla equivalence, mar tá agam gur fléiming se le Jamie go tapí láháin, mar tá deacar eisiú go Gaeilge mar tá an equivalence an na méarla agus tá an chuirsíos sin an bhd teoriciúil hí cho cosúla na chéile is atá bunteachs agus sprocakes agus an sin tá an deagan eile an equivalence, like that is an equivalence term mar hampla atá cohanan. Ach ficim gur cohanas a úsáidin tú seachas beidir cuivéis atá ag antan McLaughlin. Bhfuil cúis lei sin mar mín tá agam gur óíoh réúnta nua é ach an cinenne coisach a bhíonn sin meas tú. Nílas gomsa ar bhealach sé cin roinnig mé an focail sin chunas. Sean beidir gur sin téirme beidir bhí sin ceannas na fáil a roinnig mé é. Ach bhí sé sort spéisiúil sort sa tráchta seo mar bhí chunas sa Gaeilge tógad tá chunas a go agus défa chuirsí sin a bhar focail sin mar fidelity agus mar loyalty chuma. Agus tá difriúta ar fidelity dar le bhíormír agus tá difriúch ag an práid le díalseacht mar hampla. So an sin sa tráchtas hain an tá déanta gom san ná chunas téagsúil agus an sin chunas, so chunas ar díalseacht agus sin chunas téagsúil mar fidelity agus is tócha gur sin in cuivéis féidir atá ar inta go tain ag Anton McLaughlin ach ní dólam greibh sé sort sean beidir greibh sé sort nabh cuiseach ar bhealach ach sin an focail hainú an term féin roidig mé féin chun chuirsíos ar an cún cap sin sa teorc sin. Yeah, mar sin seans go meach sé úsáideach, mat tú géir an tíidir jaú sin íana bhidir equivalence cé gur bumí brí bháine le equivalence ach mat díalte freisin so úsáideach mar herma freisin agus sílim go bhfuil sé I gcuideach go kind like áhar acadúling Gaeilge a phléin equivalence gur cuivéis úsáidin siad ach ní annach mulle agus agus an gaiint freisin séintach.
Ein cheistelle again, well. Dír bhétain si ceiste chu faoi chuidas na heisteáin tá chuidas na bundrámí feici gom agus níl chuidas na heisteáin feici ar státe gom ach go leordas na bundrámí sin bhí ar taringt mar dúirta gomór ar an Ghaeilge agus ar choultúir na Gaeltachta agus bhí cé gur béle bhí mé na characters bhí ar annach Ghaeilge bhí struchtúir na Ghaeilge ar an gcaint hanahéin, so ar lí bhí meascá an Ghaeilge béle sa bhuntéics. Bhfuil ein ceantas na heisteóirí a rinne iirecht meascán de chinál eile chur I mé na character na drámaí Ghaeilge na heisteáin nó an sort glán Ghaeilge tá ag na character os ag gorá siad in anas bheit caiint Ghaeilge sa bhuntéics péiscéile sort nó aber an Ghaeilge go thomláán atá na heisteáin nó bhfuil meascán an úsáid. Tá I gás mar McDonald mar hapla, tá meascán béle is Ghaeilge ag míhall chaníile chun is ook an ground na chanáil mar sort of threesome sort actually the from two secure left and leash mar McDonald agus actually tá spatial so is gwil is ook structure an na Ghaeilge sort of feshkent in mask kind na garter agus idir chuint as béle takes na sin ach is ook in variant two sort of structure Ghaeilge sin astru sort Highland to on ground mar chud den téma ach is ook chun is sin a réit chu bhile bhain míhall chaníile sa úsáid as annach chud focail béle chun an ground chanáil mar hampna sort nóhín sé chaint have you any news for me dúir si sort like mléin news in a gomsa agus mar sin des chun an ground sin a chanáil so tá meascán béle is Ghaeilge úsáid aige sin just chun an ground sin a chanáil a bhí sa bhuntéics sa Ghaeilge cé nach sé sin dhéanamh le struchtúir an ábhartí aber leis an Ghaeilge sa bhuntéics ach leis na cín eile sort agus méid smíanamh as mí heas a bhanis Ghaeilge den chud is mó a bhí an túsán sort agus an sin is ook a canúntí agsúla Ghaeilge bhí úsáid go háirthe le heastraáin a rinneach ar James Singh mar hampla Riders to Sea bhí cúpla legan sort déint ar san agus an sin buna úsáid as Ghaeilge na mún agus Ghaeilge chun mar agus mar sin de sort ag brathir ar an heastraáin a rinneach. An bhacha tú, Jamie, bhacha tú ein samplia miontangaí eile nó bhfuil ein chuirmachcha ar miontangaí eile meach beganín álaigh go meach mórtheanga mar sin. Mad le céim gné. Well, is doch an teannachar sin a bheittheige ar an aistriúcháin na miontanga. An béir agus an Ghaeilge fitte fóite lena chéile beidir go point is samplaí seo. A team sample eile sort of rinslum ná an Rankish Leiritir I Canada agus tá stocha gá canál Frankische á leirt I Canada sort an Rankish mar sort mar leis an Frankis a Leiritir sa rank ag an sintá Quebecois Nuúáil mar sin I Canada agus is stocha go raibh na dín sort a raibh leirt na Quebecois a cos bhí siad na géirí sort an ruí sin astrú go Quebecois cé go raibh si sort cosú leis an Frankis ach bhí ar géirí sort an stála sin bheittheigh an teanga sin agus iad sanna astrú agus go méid sort an ruí sin ar fáilt in Quebecois agus sa Rankis agus dábhrí sin feicil go raibh sort Chonachar na Frankische ag brú ar miontanga sin agus greibh na daoine sort a géirí sort an tanga Quebecois chosint agus rudí a chur fáilt. Chóir actually in Drámaíocht Quebecois ceap siad san gréir táach Drámaíocht a bheith astra go Quebecois agus Siúil chun an cosint sin a bheith ag an tanga agus chun is an tanga a chaná bio agus é a chothú agus a chéadnú. Yeah. Mas go hálaí rudaí mar sin san Africa má nar hála sin beidir nadidir bhíoh líam an muir le caint fééis sin leis an bhilíocht ach roiint Drámaíocht an is nach tuí chumach nécréitúdúgus mar sin de rudaí den chinál sin. Déit an machta bhíanamh agus tagart tuairteid ach tasan gur hála sé go pointe
Okay. Sure. Yeah, position Yeah. spatial. Sure. Just garaging and seo. Circular garaging. Jamie bhain me anna chulta sin gur míle maigad Jamie. Ceis bheag bhuiideach agus tá sin cosúil bhaí leis an chéiste chu éí nóirt ach go dtír go bhfuin sé go sonra le réimena teanga a bheith a teóid níad go bheith Lord béidir ag duine an muosa farc agus an duine béidir an múntir scoile an bhfuilíon difriocht teanta ag na haistrethóirí an bhecinn tú réimena difriúil le teanga an úsáid sna haistracháin. Yeah, Tommy, a bhí buine sé le sing den cuid mú. Sort of a rí tá an bhfuir right as to see tá sin scrífa i Ghaeilge na mún agus feicear go sin sort Harbheith canúnach ach an sin tá legan eile sort an féidir sort Tom Sally siad a dhéanaan an teastrán eile ach tá sin sort fear chaidánach sort bonathe ar Ghaeilge chun mar sort chaidánach ar bhealach agus tá sé fáiltethe ach gás an astrachan eile an bhfuir tá sin níos fanúí agus bheoh an bréim teanga sort cóhard céinas dúcha. Yeah. Gur maid. A rís do brónam sort like farming advocate at least omlan déint gom go fóil. Oh yeah, no. Yes. Féile sort anna chud in it. Bhfuil éon chéis seile mar sin nó Festival víideach agam sa fádig agus bhí me géad fannacht am a hosgur in léile Jamie after. Jamie, bhile rud ará faoin chorthaige a bhí agat nar a thuí tú le haistrachan a ranú agus na húdar an údar na bon na msaíchar agus síchar na naistrúthirí ar bhile rud ará sin cin fá a neathaigh tú i dro na daine tá raní agat. Yeah, well, it's stoke Vimir sort ban if mar chud den list of sin running hey lady group and just group coming on chud strong atá speaker gatal si is le fear ach watch kom sort gescopian sin sa chur láthir ach bhí sé dachar tacht ar gramador a raibh anna chuid Aistrithe go Ghaeilge agus sort of gears sort na history campus curvits in the daily a bar and never some the vargre neart Aistrithe go Ghaeilge chun debating corpus again the bag on second and nation per vine the cúpla in ella talks are cúpla rod Aistrithe ó here Cavan agus Yates ach Neil Dohan ar fáilt agus the bit for company of taken to map it in Dramadory accusation boss mo or na Dramadory right now agus comala sin réistom daine sin a ranú a buin sort Ghaeilge leis na bon séhir agus bhí réistom na drama a léim sort raibh achháil na Thaighde mar hanaim sort cumónta in the drama sin. Come on, Agus. Tá go mar sin dearhan bhfuil deire déanta braham ní eile sin sean starnach inis. No, ní don goléine eile gur míle mat as sin Jamie bhí sé rascó bóil lehan mar chaint agus tú is léir go tar móthir ceart agus go leor déanta go tána féinting bhfuil roiint le déanana fós ach sin é mar a bhíon ach gur míle mat as sin agus as an Thaigde chur ná láthir agus de fáil dána chuid cógáide san sonnastaine, so bóla bus tiltte Jamie gan dat. Ceann fiúil mar dúirt sé héin ach gur míle mat Jamie mar sin.